Kumararag tayo. O Diyos, kanayon nga ipangag mo dagiti araraw, dagiti marigatan nga adipan mo. Agyaman kami, gapo iti kinamanang nga asim, ket dawatin mi nga ilisin na kam iti amin na pagdaksan, tapno iti amin na panagbiag mi, agserbi kam asiraragsak ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo, ket dumungeg tayo as ipapasnek, kadagiti maibasa. Daytoy maibasa na adaw iti libro ni Propeta Nehemias. Iti may kapito a bulan, agna na Eden dagiti Israelita kadagiti ili ken syudad da. Iti umuna nga aldaw iti dayta a bulan, naguumong da amin ijay Jerusalem iti plaza iti uneg ti ruwangan ti danum. Dinawat da kini Estra nga alaen na ti libro ti linteg. Ni Estra may sa apadi ken masirib iti linteg nga ented ti Apo ken ni Moises nga agpaay kadagiti Israelita. Innala ni Estra ti libro sanapan iti ayan dagiti naumong at tattao. Lalaki, babae ken ubing ang makaawaten iti sao. Ijay plaza iti asideg ti ruwangan, imbasa ni Estra kadakwada ti linteg. Inrugina tinagbasa iti agsapa, agingga iti agmatuon, ket nagdengeg da amin as ipapasnek. Bayat ti panagtaktakder ni Estra iti plataforma, sikikita ken kuana dagiti amin at tattao. Apaman alinukatan na ti libro, nagtakder da amin. Kinuna ni Ezra, madaydayaw ti Apo tinaindaklan a Diyos. Ingato dagiti amin at tattao dagiti imada sada kinuna. Sapay kumatakasta, sapay kumatakasta. Kalpasan na, nagpaklebda ang nagdaydayaw. Impatarus da tilinteg ti Diyos sada inlawlawag, tapno maawatan dagiti tattao. Idi mangyeg dagiti tattao, ti impaanurot tilinteg, nagtignay da ket nagsangit da. Iti kasta, kinuna ni Nehemias, Esra dagiti Levita ang mangipalpalawag iti linteg kadagiti tattao. Nasantuan daytoy nga aldaw iti Apo a Diyosyo, saan ang masapul nga agladingit wenno agsangit kayo. Agawid kayon ket agfiesta kayo, ibingayan nyo iti taraon ken arak dagiti agkurkurang tegserbi kadakwada. Nasantuan daytoy nga aldaw iti Apo a Diyos tayo. Isut gapuna adikay agladingit. Papigsaen kayo tirag-o nga ited ti Apo kada kayo. Nagwaras dagiti Levita itiyan dagiti tattao ket pinakired da ti pakinakem da. Imbagada asaan nga agladladingit tanasantuan daytoy nga aldaw. Nagawid nga rod dagiti amin at tattao ket nangan ken nagiinom da asiraragsak. Imbingayan da dagiti daduma kadagiti kanenda, tanaawatan da tinangiganda ana ibasa. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio ti pagsumbat tayo. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Tilinteg ti Apo na ananay, baro apigsa ti inna ipaay.
Pudno ti sawen na may papan ti Apo, pag siriben na dagiti nengneng a tao. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ni Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nainkalintegan dagiti bilbilin na, ket iti isip ited na ti panakaawat. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nasayaat ti panagdayaw iti Apo, agpaot nga agnanayon. Nalinteg dagiti pangeddeng na, ket kanayon nga awan idumdumada. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Ad-adda ang matarigagayan ngem balitok, uray balitok nga awan na ilalaok. Nasamsam itda ngem diro, wen ti puro adigo. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Kada kami, ilawon ka't pampanunot mi. Ikakemet wadwami, sisasagana kamadungge. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas sinsurat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka, o Apo. Pimili ni Jesus iti 72 alalaki. Imbaon na ida sagdudwa, tapno umununada amapan iti tunggal ili, ken lugar apapanan nanto. Ado ti anyen, ngembasit ti agani, kinunana kadakwada. Agdawat kayo nga rod iti akin kuka ti maani, tapno mangibaon kadagiti agani iti paani na. In kayon, ibaon kayo akas urbon ti karnero, iti yan ti arban dagiti lobo. Di kayo mangitugtugot iti supot, bayon wen no sapatos. Di kay agsardeng iti dalan ako mablaaw iti si asino man. No sumrek kayo iti may sa abalay, umuna ako nayo, adda ko matalna iti daytoy abalay. No iti dayta abalay adda tao a managayat iti talna, agbatin to ken kuana ti inkablaaw yo. No awan ibabawiyo ti inkablaaw yo. Agdagos kayo iti dayta abalay. Ket kanen ken inumenyo ti idasarda kada kayo, tarumbeng amatangdanan ti agtrabaho. Di kay agalis-alis ti pagdagosan nyo. No sumrek kayo iti maysa nga ili ket awaten da kayo. Kanenyo ti maidasar kada kayo. Paimbagen nyo dagiti masakit iti dayta nga ili ket kunayo kadagiti tattao sadyay. Asidigan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ngem no sumrek kayo iti maysa nga ili ket di da kay awaten. In kayo kadagiti kalkalsada ket kunayo, oray ti tapok iti iloyo akumpet kadagiti sa kami. Punasen mi a maibusor kada kayo. No pay kas talaglagipen nyo nga asidigan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ibagak kada kayo nga intol aldaw ti panangukom dakdakkel to ti asi ti Dios iti Sodoma ngem iti dayta nga ili. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, o Kristo. Tugaw tayo. Good morning. Mamunalaunay kablaawan tayo ti panagkasangay. Happy 40th birthday, Mayora. Orayon na ta 40 years ka agtong-tong kami idi recollection ka medyo adda kabuteng na dahil nga 40 years. I was sharing to her nga idi 40 years ko nga talagamet. No gamin og 40 years ti tao. Ada di midlife transition ko nana. Whether we like it or not, ada midlife transition. Kano hantay madala di agbalin a crisis.
Haan nga amin nga ag midlife transition, ag crisis. Ngam no haam mo nga madala dayjay, no agpaabak ka, iso dagiti ag crisis. Mas dangerous ti babae nang runa no naganak pa ilaang within 7 years, data 14 na, at dapay la additional postpartum plus menopausal, santo pa ila agkabulanan, ay talaga buong ti ulo daytan amo maawatan. Napadasak met, ngam pagsiatan na idi adda psychological processing mi, in-explain da, nga basta aware ka, I found new meaning in my apostolate. Successful mo ti kunak di parokya, mayat mo ti ornos na, mayat mo ti response dagiti tattao, ngam awan amin meaning na. Uray nakagana ti motor ko, awan min meaning na. Uray agchampion ti trophy ti tennis kada palpaltog, awan meaning ti biag apaya. What's happening to me? Madi, agbirok. Uray ibarte kam, awan lata ti transition. Di ko ang kunak, manatawang comforti, I won. Okay, let's be aware. Let's be aware. Sa di pagtungtungtungan mikin mayores ko hangka madanagan, normal dayta. At dagitay worries na in the future because of her experiences to the past. Medyo agdanag no. Nayon tibiyag. Trust Him, just trust Him. Alaga po tayo sumot ti inati ilayaw, dinawat na nga masapa ko majimisa. Nimbagak kanya na nga ito'y laangan ininayon mo dagitay kakadwa mo nga agtrab-trabaho ta apaya. It's a blessing to Salcedo mat nga kasmay sa nga ina ikararagan tayo mat kadwaan tayo mat. Anya dagiti napintas nga pagpampanunutan daytoy panag daytoy mat nga aldaw ni Apo Mayora tayo. Umuna what was your vision? Idi sumrek ka iti lubong nga ti politika nga agserbi ditoy Salcedo. Ambok oray no because of my family kunam ka hamo mo maidinay dayta ngem addalat ta idi agtugaw ka addalat ta dijay mindset mo no anya ti kayat mo nga pagbalinan ti Salcedo. Anya dagiti dreams mo idi. Anya dagiti kayat mo nga mapasamak idi. Amok nga ado. Te kumamas sumikat ti Salcedo, nagpintas kumamat, di takapintas na kagwapo mo ni Derek mga kuanak, wow. Malpas na mong kani awam matan. Awam matan. Ada nagbali. Wanda diyan the original dream. Anya ti original dream. You have to put in mind nga addalat ta dijay dream. Panaglabas ti panawen, adda dagitay matungpal, addalat tamot frustration kaslakan nyak mo tadi agpadiak. Nga po sinangsangitak mo, nga panagpadi, di maordena na, aw mo naganak ko kuma mga ara ko pa, kakabsat ko lang, apo tiro nga ab kumot, apo manotawan, sa nga polo atawan, ngay na sinangsangitak da ito, tatadad to yan. Kaur-orden ko, kasansanto akmot, apo makurusak amin nga, kararwa malolwak maamin nga santo, as we go on, nagbanog Ingka mang misa di barbaryo, piman, talugas o tigasolinam, 75 pesos, kinduwa nga tarong ti daton da. Anyak taom umaya. Adama di frustrationan. Nakitam dagiti tattao ko natangtangkan mo ti ulo dang umsikan. Aging gana nga dahi kaslaman. DJ namnamaong nga kinasanto ka daw. The same, oray mat ati leader ti ili. Oray da kay mat nga kakapitan. Hanyo nga ilibak nga, adumat, adagiti frustrations ka na di kayat yung mat, ibutos daktaw, rangtayak ta kalsada yaw, kas ano nga rangtayam awang garog karayan na. As we go on in our life, aduma day tay hantay matungpal, aduma day tay hantay kabailan. Gusto yung kunakin ni Mayora, alati napintas nga meaning na Mayora, nagpintas yung baga ni Mother Teresa, how to be successful, kunada kin ni Mother Teresa, dalit Mother Teresa, I'd rather be faithful than to be successful. Dahil ti paglay ko ni Mother Teresa, I'd rather be faithful than to be successful. You cannot solve everything. You know that. Amom dahi ta Mayora, hamo nga masolbar amin. Hamo nga maitid amin ti comfort ti tao. No. Natay-tay ton. Nga mabalin na kasi jay. Nga nagpintas man ti agbalin nga faithful than to be successful. How to be faithful? Remain in your dreams. Umuna, kas ano mo ti biyag mo akas Mayora. First,
Tipi basic principle naman at leadership nga amok, if you have the right man, half work is done. If you have the right man, half work is done. No us-usto dagiti tao nga talkem nga katrabahuam, nalpasan di kagudwa ti trabahom. Ngam do dagiti taom, ti dagsen ti trabaho ka ambag ka nga di trabaho. No daduma ti dagsen ti trabaho, dagijay katrabahuam. Sad to say, sorry to say, da kay aming agtrabaho, Napadasan nyo, da kay nga heads ti department, right? Oh! Di man napadasan nyo, da kayo nga heads ti department? No ti tao ka problema, hamba nga di trabaho, problema tayo. Sometimes ti problema tayo, di tao tayo. Iso nga ko na dya, if you have the right man, half work is done. Haam mga dito kasi siglatan kasi siriban dahi taom, basta loyal king ka, ken loyal, responsible tao. Tano daduma ka, nagrigat ti mang sweldo ti taong aglemlemeng, uri dagiti karpintero, amum ti kaskastakan niya da, pakanam ti uray lang painumam ti uray lang pipi ang dakdi nga paggasto, ang di painom mo kin ipakan mo kaysa dahi manang tangdan ka ti alalya. Tano, karpintero, agin tutok-tok ito, tak, agmarmartilyo di banger, ialis na di hollow block, sanan to man ialisan, mangtang-tangdan ka ti alalya. Hopefully, ang dagiti tattao dito LGU kada constituents mo dito sa Salcedo, handa nga alalya. Di frustration, you know my dear brothers and sisters, the frustration ti leaders, no that duma is not the work. Di co-worker. Apaya, no ilumlum mga naka, sweet-sweetikan naka, nagsakit ululboden naka, ibilbilang mo nga pamilya, ululboden naka, ori ka sino mati agmay mayor, ori ka sino agpresidente, na awan ti responsible nga taom. Iso nga napintas di dyan pagsasauda, how to be successful, I'd rather be faithful than to be successful. Iso nga, ti ibagak magkin ni mayura, tatakin kada kayo kakabsat. Just be faithful to your work. No, anya di ma adaot taking tayo. Da kaya kakapitan adaot taking yaw. Oh, kapitan. Ngay adda. Di ma adaot taking yaw. Haanan mo ta na nga umay maipukpok ka upay ni mayora nga kapitan. Kitaan nyo mo ta kita takke aso yo. Iso upay lag problema may iji barangay yo. Kitaan nyo at basuraan nyo. Isupay lati umi mangibaga mo, iji basuraan nyo ka. Isupay nga sakit ti ulo na, kasi siyempre aguban Maawatan nyo di bagbagan ng ori kababaan, kababasitan, no faithful tayo amin, iti trabaho tayo, lumagan amin. Dagiti anak tayo, pabasulan tayo. Apo, dati agsisikaw, dati kwa. Ha mga masapol ti pulis nga umay, no korupyo hours, aka dagiti ubing tayo, aka haan nga masapol nga pangkin mayuran, nga maipulong pailaan, trabaho mo ti amin day jaya. Maawatan nyo yung ibagbagana. Lumagan ti trabaho, no os to dagiti tao. Iso nga diya number 1, if you have the right man, half work is done. We'd rather be faithful than to be successful. Maikadwa, napintas diya dito pagpampanunutan tayo, ado ti dreams dito nga ili. Basa-basa kita ti profile na dito nga ili. Ado, one simple nga ili, ngamhaan nga simple. Ado ti dagitay good values, nga addapay laeng ditoy, dagiti kanawidan nga addapay laeng ditoy, nga ikarkarigatan tayo nga protektaran, haantay nga pukawin. Anyo di jay? Number 1, di respect the elders. Gusto dayta. Di pa nagkakaaruba, napigsapay laeng dayta, hantay nga pukawon. Haan ka tumultulad ita baba nga amin nga ayabam nga agluto ka uray pansit laeng katangtangdana mo, diya ka mo nagdakas to ito yan. No. Isakit yo pay laeng ti iliyo, da kayo nga nataengan, isakit yo pay laeng. Suportaran yo ti leader yo. Don't blame your leaders. Da kayo nga tattao dito, da tayo nga tattao. Haan nyo lang ipagpabasol, ijay leader, apaya, ti mo na nga responsible da tayo. Nagsulat di pa iyas yu jay, kaliwake uno kabarwan, ni mayura akin basol. Hello? Isuda tayo, agsulsuldo. No. Datayo, jay,
No responsible tayo amin di jay akaan. Respeta rin tayo pala ang di pa nagkakaaruba pa nagsisinakit. Ngam no once nga hamugamin nga insakit di kaaruba mo imbasuram iji kaaray ay arubayan nan no awanan di jay respeto tayo iti pa nagkakaaruba kin natataenganen mapukawan mangrugi mga dadakel ti ili tayo. Isugarod nga di jay adda respeto tayo iti di kultura tayo ti panagkakaaruba, di panagsisinakit, kadagitay denggen tayo, dagitay natataengan ngamda tayo, haan nga kayos ti ili tayo. Laglagipin nyo dayta. Iso nga haan nyo ang ipabasol amin, hangkol ala ang side ni Mayora, ang narigat agbalin nga leader, apaya, no di leader ka isulat, ti ammo tayo nga itudtudo, di tayo mat ammo nga kita ang bagi tayo, awan pagbanbanagan na ti ili tayo. Kinagpintas dito ibanghelyo tayo, nang pili ni Apo Diyos iti 72, 72, imbaon na. Haan lang nga papadi ti na ibaon, da kayo. No kumano ni obispo na ibaon, da kami di papadi na, pastoral leaders. Kas jay mutlaeng, no ni gobernador ti na ibaon, at damot mangtengel dito nga ili, at damot babarangay na. Kada kayo dito pagsayaatan ti ili, anya ti napintas nga aramidan tayo kakabsat. Kada kayo nga kontraktual, nagtrabaho kadwa ni Mayora, kada kayo nga permanent joban. Medyo i-clarify tayo di mindset tayo. Taurin no sino ti agmay mayor sino ti aglid leader, no haan nga clear di mindset di agtrabaho madi. Kada nga sang kaibagak kada gaya kakaanakak. Numapang ka agpa-interview, numapang ka agtrabaho, ti umuna nga panunutom, anya ti maitulong ko nga pagsayaatan daytoy nga pagtrabahuan. Aside from the salary, aside from data honorarium nga mauawa tayo, anya ti pampanunutan tayo nga uray haan nga inbilin ni Mayora kadar aramid nga pagsayaatan ti ili tayo. Taga Salcedo ka nga rod. Banatam nga rod, tabanat Salcedo. Nung ti pampanunutan ko complain, aw mula bonus may Novemberan, aw mula sildo ka, anyat inaramid mo. At da inayat mo nga, inayat mo yung trabaho mo, sometimes ka hampay, apaya, inlipas mo la di paperwork kay so trabaho mo, inlipas mo agpaiso, nalpas mo on time. Ngam hampay la kurang pay la ti ayat di jay. Hangkapay nga nagayat. Nalpas mo ta report mo, tayo sugarot ti required. Nagayat kan haampay. When you can be considered responsible in your work, ngamahang ka pa nga nagayat. Kasano ko mati pa nagayat? Inawis mo nagtrabaho, titi nagtulagan yung atangdan 300. Idinalpas nga nagtrabaho pag merendarem. Dinalpas nga nagtrabaho, inted mo di may 300. That is justice. Right? Hello? Justice da jay. Kung nagtrabaho ka, because of justice laeng, awang pa'y ti ayat. Kasano ti adayat na, intun nalpas nga nagtrabaho, papulutanang mo basit, painomam mo basit, that is love. Beyond what is required. Kaya ito'y mat na kayo nagtrabaho. No ham mo pa'y mamit day jay requirement. Liability ka. Paspasali ka, sakit ka ti ulo dito'y. Ngam no namit mo di requirement, responsible ka. Ngam no beyond what is required, kay trinabahom, inikam ti ayat na, mangrugi kan nga agay ayat. Isuti kunak kanyayo, haan lang nga para kin ni Mayora, love Salcedo. If you want to be great, haan nga mangrugi kin ni Mayora. Da kayo nga tattao na. If you want Salcedo to be great, no, responsible tayo la amin nga tattao dito, mayat. Malaganan mo't Ngam na malumanang ka sakit ti ulo, anya ti sakit ti ulo na, di may sa nga opisina gipulpulong, di may sa nga opisina gipulpulong, nagado ti awan, nagado ti kwa, agkara tinawon nga masukatan ti basura, apay agkara ibaber mo dagiti sadot. Kamabalim mo nga isalakan. Maalay di puntos na apo nga ti pagbalinan na kumaday ti ili tayo, no mangrugi tayo nga ayaten ti ili tayo, mangrugi mang agbalin nga greaten. Nagpintas di pagsarsaritaan, ibagbaga ni Dr. Jeff edi Louie, Dr. Louie Jeff Latan, tapno for sure. Bagbaga na, I like medical mission. Nagmayat, nagbirthday ni Dr. Rico Di Calman mo, mayat ti hospital. Ngam na may mayat pala ang ti prevention. May mayat di prevention. Sakbay nga agsakit,
kitaan tayon. The same oray ti community tayo, sakbay nga adot mairubo nga ubing, kitaan tayon. Sakbay nga madadael, sakbay nga gisalsalakan tayo tinailumlom, aliwanan tayon. Tanagrigat ti agag-agas na may mayat di agprevent. In any angle of our life, oray dito'y kanya tayo, napinpintas pa'y laeng. Anya ti mabalin tayong aramiden, priority, health. Haan nga mabalin nga nasalun at ti agtrabaho no agsaksakit. Oray ni Mayora agdandanag, no, priority, know your limit. Haan nga mabalin nga beyond your limit. No, as long as you are faithful, oray no kurang ti guides ti others, enough. Haan kang agpakamatay, Mayora gapula, ang datoy, no. At the limitasyon tayo, the same health, masapol nga kitaan tayo, priority ti health. Maikadwa, no anya ti future. Haan ka di nga ti pampanunutan tayo laeng dito nga ili ka, di para kanyak. Hanga gaputa siyak ti kapitan tatta katila pagsayaatan ti barangay ko kasyak. Kitaan tayo ay futuristic, kitaan tayo long-term process. Tapayahaan nga pulos nga successful dito nga ili. Successfulen, I mean haan nga agbalin nga great to tila pampanunutan ditong galmay sa kanya tayo ka para kanyak. No siyak laeng ti maidaydayaw in my term. Idisyak, wrong. Paranto kadakwada, tapno agbalin. And tatagarod, gaputa birthday ni Mayora, pagpampanunutan tayo para kadatay amin. Learn to love Salcedo. First, love Salcedo. Maikadwa, the future of Salcedo. Maikatlo, dito'y panag-serbi tayo. Mayora, dito'y panag-servim dito'y, you're not alone. You're not alone. At the friends mo nga mang suportakin ka, at the family mo nga mang suportakin ka, at the dagiti katrabahuam nga loyal at takin ka, mang suportakin ka, trust them, nang runa ti pamilyam niya. And hanggang lumablaban nga siksika, hantay kaya, ori na kami, hanggang mabalin. You have to trust Him. Your prayers, di kararag mo. Da kayo nga tattao na kakabsat, ikararagan nyo. Oray awan ti din denominasyon dito agpapadatay amin. As long as you are a man of goodwill and good faith, osto data, hantay nga pag-apaan ti pamati, madi. Immaturity data, pag-apaan ti pamatihaan. Noon niya ti maitulong mo kin kabsat mo kapag matsyam man, wano saan, data ti pamati. Kay baga kiniya po Mayora, haang ka nga han kang agmay-may sa adda pamilyam ditoy, adda gagayom mo, adda kami nga may kararag, ken kang runaan na amin, isuna. Italik mo kanya na, haang mo nga, time will come, when time will come nga, agsurrenderan, da walang-wala ka na, amin nga uri da talkem nga tao ka, hamo pa'y maiturit ti agseren, takas lama po kaw, taras mo, addan tulat ta isuna. Adda kam lataman nga kakabsat mo, adda kam latang nga gagayem mo nga may karkararag king ka. Ala kakabsat dahito na santon amisa na tipon-tipon tayong agyaman iti Diyos o muna, dahito ili tayo, dahito ina tayo ti ili, adda tayo nga may karkararag akas may maysa. No lukatan na ti, lumagan ti trabaho tayo amin, no lukatan na ti puso tayo, nga agbalin nga faithful iti trabaho tayo. Ti kararagan tayo dito ina tayo, sapay kumata makapagserbi nga nasayaat, sapay ko maikat amin nga pagdandanagan, pagbubuungan, anya mga saksakit kinti pamilya na, ta siyempre no agproblema ti sakit, ore pamilya na hanga makatrabaho datay amin. Italag tayo kinapo Diyos dahito nga ili tayo, awan ti lablaban tayo, awan ti kabkabailan tayo no awan isuna. Hantay kabailan nga papintasan dahito ili tayo, kinti puso tayo no awan isuna. Iso nga dahito na samton amisa, idaton tayo apagyaman ti ili. Nangrunan ti panangidaulo ti ina tayo, kastamot ti pamilya na kindatay amin. Ni Apo Diyos, kumatimang bendisyon kada kayo, ken kadagiti panggap tayo. Tumakder tayo para iti kararaga sa pasap. Kakabsat agyaman tayo iti Diyos, kadagiti parabor kin imbag na, sapay kumata paraburan na tayo, kadagiti dawdawat tayo, ilisin na tayo ti amin nga pagdaksan, patgan na dagiti karkararag tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggan na kamkadi,
Apo denggen nakam kadi. Kararagan tayo, dagiti mangidadaulo, iti simbaan tayo, ni Santo Papa, dagiti papadi, obispo, kinami nga naayat, ngagsaksakripisyo, nangisakripisyo ti biyagda, para ti pan nakaiwaragawag ti Ebanghelyo, ta maipakita da ko may parinada ka dagiti tattao, ti ayat ti Diyos, dawatin mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Kararagan tayo, dagiti mangidaulo, ti gobyerno tayo, nang rona dito Salcedo, ti natiili tayo, ni Mayora Ninya, ken ti pamilya na, sapay kuma, ta adda, ti nalawag a panunot, nasalon at abagi ken kararwa, naragsak ken napakumbaba nga puso, ti agtali na edlat taking kuana, tapno adda ti panagayat na kadagiti tattao na, dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Kararagan tayo, da tayo agtrabaho iti munisipyo, anyaman nga sektor dito ili tayo, sapay kumata dagiti tattao mariinada, ti ayat da panangisakit, gapo ti ima tayo, dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Kararagan tayo dagiti pampamilya tayo, sapay kumata ti Dios, ti mangited dagiti kasapulan, mangparabor kadakwada, kastamo ti panangiliklik na kadagiti amin nga pagdaksan saksakit ken pagpiggadan, dawaten mi ken kaapo. Apo denggen nakam kadi. Agulimag tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Dawatin mi kan kaapo. Apo denggen nakam kadi. Apo dagiti dawat mi ammom nga hami mayebkas amin akasapulan mi, dawatin mi tapatgam kad ida itinagan ni Kristo nga apo mi. Amen. Amen. Agtugaw tayo. Idatun mi ken kaapo, sagsagot mi anano mo, agyaman mi ken ka, managparabong nga ama, awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun mi ken ka, ket sapay na kuma, amay kariday ti padaya, apan supapat mit kinadungom o ama, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun mi ken ka, ket sapay na kuma, tamay kariday ti padaya, apang supapat mit kinadungom o ama, idatun mi ken ka apo, nagragsak mi nga anak mo, pagyaman mi ken ka, managparabon nga ama, awadem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun
mararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten ako maday ti adaton kadagita imam, ket maipaay pakaydayawan ken pakaygloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo itdam kad kadakam ni Kristo nga anak mo, tapno ispalen na kam iti patay ken amin a pagdaksan. Awatem kada si aayat dahiti a sakripisyo nga idaton mi apagyaman ken ka, kalpasan ti pannakarukat mi kadagiti rigrigat mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken Itag-ayo dagita puspuso yo. at dada na si tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Podno na ya may kari ket rumbeng annong mi ket pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiempo ken disso. Agyaman kam ken ka na santuan nga Ama gapo ken Iso Kristo nga iayatem nga anak mo iso ti berbom ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket isu pay ti imbaon mo aman nubbot ken mangisalakan nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria. Inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmeken na ni patay ket iparangarang na ti panagungar. Iti kasta tinungpal na tinakem mo, ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaayken ka. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles, ket ibunan nagmiti pannakaidaydayaw mo, ket konami. Santo, Santo, ti Apo, Diyos dagiti amin a parswa, ti langit ken daganap mo, iti pakay daydayawam. Hosana, iti kangatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, iti kangatwan. Pudnoon ay Apo abiig ka akinasanto kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarot ti paay mo ta Espiritom amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta metakalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babayan ti krus mo, kani ka panagungan, inakam insalakan, sikati manubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaen na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatum kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami nang nangruna ni mayora ninya akabsat mi. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto kinaenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadua kamto kad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok noy megan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dayaw tinagan mo, unteng di pagayam, magumpag tinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ditoy ti kanen mi ipatinayong nga aldaw pagkawanem dagiti basbasul mi kasimit kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasol kada kami di na kami baybayan nga umanugo iti suliso ket di salakan naka iti akes. Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayo na dinto agsar. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamet ken Iti napakumbabakin napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Dios, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Dios, amang punas
paspasul tinubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos amampunas paspasul tinubong. Item kada kamti kapya. Adtoy ni Apo Esos, timang tatibilag ken pigsa tayo nga agtrabaho kadagiti tattao na nangruna kadagiti agkasapulan. Ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanya, ngem ti may salay nga sao, mapaimbag tuntoy kararwa. Aginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Ikatan mo kan ngayat nga ipakita ti tao. Isut panangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Na kayo iti gagayem ko, tutungpalen nyo tibilin ko. Sa amin nga dipen tiyawag ko, impakamuktiyama kada kayo. Aginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Saan nada kayo nang pili kanya, no tiket siya, tinang pili kada kayo. Tinutukan kayo, nagungay tiyado, ken manayon kuma, ibungayo, aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Aginayat
kas panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, babaan da iti tinapay ti biyag, rukatan na kami ti panang tagabo ti basol kada kami, ket babaen ta kaasim, pangabaruem ti pigsami, tulungan na kam kadi, tapno rumayray ti panagyaman ken panagayat mi ken ka, degdegam kad adi agresat ti pananginanama mi ti agnanayon abiyag, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Itinagan ti si Bubukal a parokya, iyawat ko ti naragsak, panagyaman, ti panagkasangay ni Mayora Gricial niya, Hernelia Etchon. Happy birthday, Apo Mayora, palakpakan tayo. Jay kanta kada programa yung nga napaot, ijay to munisipyon niya, tawan ti cake me, da kay to umang teden. Ti Apo at da kuma kada kayo. Kasta humamet Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga-bigat tayo, amin. Apo. Daw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat, adungal daw tinaglabas kanya, kem day tuyen ti mangke